Estamos aquí en Pitalito Huila con un amigo llamado Oscar. Estamos mirando los chicos que salió que hay en YouTube. Y es verdad, prenden candela lo normal y se vuelven ceniza, ¿ve? Como mero cartón y huelen a cartón. Para comprobarlo, prendemos un chito y vea cómo prende cartón. Esto es lo que comen nuestros hijos. Yo a mi hijo le prohibí que comiera eso. ¿Cierto, papito? Sí. Vea. Esto es lo que comen hoy en día los niños. No sé por qué a la empresa de Fritolay, o como se llame, por qué no la sancionan por eso. ¿Ah? Vea cómo va de candela, bueno, vea. Vea. ¿Ah? Para usted si se queda sin que prender y solo tiene una mechera y tiene mucho frío y lleva un paquete de chitos, vea. Es lo mejor que pueden hacer, vea. Mire cómo se prende de bueno. Vea el paquete. Chetos. Y vea cómo va de candela de bueno. A los perros les gustan. Son tan provocativos que vean. Mi perro come. Tenemos acá un pastor alemán y le tiramos y los perros comen. Porque ellos, vean, la perra no come porque ella no es bruta. ¿Sí mira? Vea. Ella dice que no come eso porque hoja es cartón. ¿Cierto, mijita? Obvio. Vea. Vamos a quemar el último. Y vamos a ver ahorita las cenizas que quedan. No quiere. Métamelo, secretario. Por detrás. Ahora la calle ya coge fuerza. Ahí ya coge fuerza. Voy a traer una cuchara. Para que miren lo que es ceniza. Vean. Esto es lo que comen nuestros hijos. Vean. Y huele a mero cartón de huevo quemado. ¿Quiere chetos, Mita? Mentira. Esto es lo que comen. El cheto quemado. El cheto es puro cartón también. Ah, los chitos. Uh-huh. Chao.